Muhammadin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para wargi anu sami hadir dina kesempatan ieu sadeacan dikawitan ku tawasul urang sami-sami mantapkeun emutan urang sadayana sadeacana urang ngaoskeun kalimah thayyibah di mana urang sadayana ngayakinkeun diri urang sadayana ciptaan Allah anu Maha Kawasa. Urang sejak tatmainul qulub dina kesempatan ieu mudah-mudahan Allah ngahapunten karena segala rupi dosa-dosa urang sadayana. Mudah-mudahan Allah nguruskeun rahmat oge maghfirah ka urang sadayana. Mangga urang sami sasarengan maoskeun kalimah thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qarabana sayyidina wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahil jamil anbiya'i wal mursalin wa bil malaikati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahil jami' ahli qubur bil muslimin wa wabil khusus almarhum Bapak Ejek, wabil khusus almarhumah Ibu Empat, wabil khusus almarhum Bapak Ipin Mahai, wabil khusus bersama ramakna tangankeun panuget sadayana di dua belah pihakna parantos ngaranggeukeun di alam dunia aramnya ngarantos aya di alam barzakh sadayana. Mudah-mudahan
aya di alam barzahna di wuruh rahmat oge maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala oge sadayana para almarhumah anu sami hadir dia mudah-mudahan sadayana aya dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma ighfir lahum warhamhum wa atihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mudah-mudahan pengantin yang Hamzah Fauzi oke ini Sri Mulyani anu sabada tadi di akad nikahan mudah-mudahan enak dengan umban bahwa rumah tangga enak dipasihan rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke ngadoakeun pribados kapun adik nutu terang kawina Haji Anwar ya pribados selaku lanceukna ngadoakeun mudah-mudahan ayeuna dipasihan istiqomah hiji dina ibadahna kaduana dina rumah tanggana senjantan di rumah tangga anu mawaddah warahmah amin Allah ya rabbal alamin. Sadayana bae pengantin baru pengantin lami mudah-mudahan aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaina amin Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Hamdan yu'afina wa kafir majidina ya rabbana wa ta'ala Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir Rabbana atina min ladunka ajran 'azima wa ahdina siratal mustaqim waj'alna minal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin wa siddiqin wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma barik lana wa li baladina wa talamina wa baladina. Allahumma ij'alna minal ulama'il 'amilin wa min sabina rasulih. Allahumma rfa'na darajatana fi awalina wa baligh lana rabbana hab lana min azwajina
وذرياتنا قرة أعين واجعلنا متقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وبارك رب العزة عما يصفون وسلام على الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.